Kani kadai kedarshan Meghalaya bani priang sobhai pi baro syakani ketup kubor minta ke janmit shobingin paish ki kubor ki benya tungine petrai ki mat ki bakongsan Sam Menteri Rangba du kari Narendra Modi sha Shihajar Delhi ki drone shaki self help group jongki longkme hakishnong banyo bentalang haka imlang salang Kajilla ka dap pinkre na kabenta ka jing tap vote kabanlong hakawat kabaning kong jong ka election hakakat kendai terik uyayong ong chief electoral officer ka Meghalaya ubidi artiwari Kintu Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District yakiseng san hima ban bot renti ka model code of conduct na kabenta ka jing yat renti jong ka jing tap vote Ka model code of conduct kelas dang terikam ha West Chantia Hills District naduk ka khatndril terik uleber arhajar arhusau. Bat ha kalumpung Women's Premier League ka RCB kanyakun persya ka Delhi Capitals ha ka final ha Arjun Jaitley Stadium ha New Delhi menta ka janmit. Ki khubor ki babnya Menteri Rangba du kari Narendra Modi ulaong ba ka jingsami ki drone jong ka rep karyang shaki samla kenthe gishnong ki thau ban yo ishim mentalang haka imlang sa lang haba kim jiyo jingbit wat tang ban kata iki tractor haka ba ai jingkren haka India Today conclave hanong ba Delhi umudi ulaong ba ulasam Shihajar tali ki drone shaki self help group jong ki longkme haka shnong ki thau hapo ka namo drone didi yojana Umudi ulaong baka sarkar ka lajit kerpang ikilong kami ban shimkhya daka jingtmu ban pinkop bor haki hakalyang kayo kakot bat ka technology. Ulaong ru bakini ki drone kin pinkalaya ka laway jong ka rap karyang bat kilong kami haki shnong ki thau. Umudi upentikna bakari India kanyay beteng ban kintiu stat hakaroy kapar wat lada barok kaway kaperthai kadang don hapadeng ka jing bam tikna. तो पूरे गांव में अजूबा होता है अच्छा बेटी ट्रैक्टर कुछ दिन पहले ही मैंने विमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप्स जो गांवों में 10, 12, 15 बहनें इकट्ठी होकर के कभी पापड़ बनाना कुछ आचार बनाना छोटी मोटी कमाई का काम करते हैं ऐसी महिलाओं को 1000 ड्रोन सौंपे हैं 1000 ड्रोन और ये ड्रोन वैसे नहीं है जो आप टीवी वाले वर्ल्ड वॉर का बिगुल बजाते हुए दिखाया करते हैं वो नहीं है ये गांव का खेती का और महिलाओं का भाग्य बदलने वाले ड्रोन है Hakabaka samoy trikam jong ka Lok Sabha kan sakut no hakakat ndriu terik ujiliu arhajar arhosau chief electoral officer ka Meghalaya ubidi artiwari ulapin bena baka jilla kalalong ka badap pinkre nakabenta ka jing tap vote ka bansalong hakawat ka baningkong jong ka election sya ka Lok Sabha hakakat kendai terik uyayong arhajar arhosau ya ka jingnyo vote on pinlong hakasau terik ujiliu arhajar arhosau ulapin benaru baka Meghalaya kadon arteli ki constituency kata ka Shillong baka tura Hapo ka Shillong constituency kidon laipong riutali ki constituency shekiying dor barthau ain ka jilla kat bahatura kidon arphau sautali upin benaru bakidon hadu lai hajar sanspa khat artali ki jakat have vote ha Meghalaya usi ulapin bena baladep banthung ki briu ki banpin ya ka jing have vote State is concerned it will be in the first phase as per the schedule given here so Meghalaya has 2 parliamentary constituencies and the date of the issue of notification is 20th March 2024. Last date for filing nominations will be 27th March 2024 on Wednesday. Scrutiny of nominations will be on 28th March 2024. And last date of withdrawal of candidature is 30th March 2024. Polling will held on the 19th April 2024 and votes will be counted on the single day across the country
and that will be on the 4th June 2024. As per our preparations are concerned, we are fully prepared for the forthcoming Lok Sabha elections, and polling personnel, all category, they have already been identified, and the training already been scheduled. It is ongoing. Deputy Commissioner ke West Khasi Hills District, Uba Garrett LSN Daik Sinin Kesngi ula penlong ya ke jingelang ke bakar ke, bat kiseng san perthai ha ke district banpin benash phang ke model code of conduct, kabla pentri kam Dhaka Election Commission of India na benta ke election Lok Sabha arjar arpusau. Kani ke jingelang ke banjur halor ke jingdon kam ban bot renti ya ki kindon ki balapin mi Dhaka ECI, banpin tikna ya ke jingyat bet yat renti ke jing tap vote ha ki district. Hakajing ai jing kren jong UDC ulapen pau ya kajing hiar jong ki nong wan tap vote haka election MP ke bala long house nem arhajar khat khandai ha West Khasi Hills District. Hakajuk kapor ula kenturu ya baro ki bayo ban tap vote bakin ya mi renti ban pindon kam ya kahok bat yashim mentah haka election ke ban salong knang man pentik na ban yo thau ya ke sarkar ke baklan. Bekerja kapal ni ke distrik Jongi, kemudian snow ban kot ban aware, jadi di political parties lembaga joki ban tunjuru lembaga di media, ini don kami ke concern, lagi baik jika voter turn off trong Lok Sabha election và ajat kendai voter turn off trong district Kelong until 100%. Kalau kamu support bah juga election. Hadirin beladap banpin benai katarik jongka election syaka Lok Sabha arjar arpusau kaban salong hak khat khandai tarik uyayong arhajar arpusau lepin tarik kam marmar ka model code of conduct naduk ka khat ndeu tarik uleber arhajar arpusau ha West Jaintia Hills District. Hakabaya day bat kani u district magistrate ula pelat iki kindon nak benta barok ki kertong kinong but bat kiseng san perthai balakhang persha iki seng san perthai bat ki kertong banbu iki bana ha barok shilentar ki surok. Onom syak ban penlong iki jing ya lang pat ba klem da yok ka jing bit neki office bat u magistrate bat neki rang ba shnong. U district magistrate ula hukum ru ya barok ki badon yaki suloi beki day ban 1 IT shipor ha ringkat ki xerox copy jing ki license jongki shiki police station ki jongki. Laplebiang ke Art and School of Music jongka full gospel evangelistic ministry ke badon hamauyong pendengre henen kesngi hadian ke jing khang ke bakat tu kat Nepor. I Dr. Dameshwar Lingdo i baishim benta kum kongsan hakani ke jingelang ilapli pat ba ikani ke school haka jingedon ringkat ki dukot ke balang bat kinong hikai jingroi i Reverend SL Lingkoi. Hakani ke jing plebiang ikani ke school lawan ban roi de ki kids terari bat ke jing tem gitar da i Dr. Dameshwar Lingdo. Kekinhun jong ki shipai ke India menta kasngi kalami ban let ishim benta haka benta ke ba shipho jong ka lamatai arhajar arpusau ke badai ke jingkilan med lang hapdeng ki shipai ke India bat ki shipai ka Seychelles yakani ke jingkilan med on penlong ha Seychelles nadu lashai kasngi tat hadu ka arphong no terik menta ubnai kaktin lamatai kamut ke jingedei paralok haktin Creole kadai ke program ajing hikai bajupen long man laki arsnem bat lapen long ha Seychelles ndo usnem arhajar iwe. Kumbasau phoksan ngut kishipai na Gorkha Rifles jong kishipai Indian Army bat CDF kinyeshim benta lang hakani kajing kilan met. Katanat ya dari kalaong ba kajing tmu jong kani kajing kilan met kalong ban kintiu ya kajing la jong ki core computer lani ki software hakapasam jing tip markaliang hakipor badon ya kajing ya kaja hapring ki bor pinyat bat ki bam day nong pinyat hakajaka kapsor hapok ka chapter ba Henriu jong ka United Nations Charter on Peacekeeping Operations. Menteri Katanat ki Kambari US J Shankar ulaong baka India ka don kam ban pinkre hapo la ka jong kari da ka ba phai khmat halor ka jingshnai ki tiar nak benta banyele persha e ka China. Haba ai jingkran ha ka jingelang ka balapin long da ka media group Menteri ulaong
kam dei tang na kabenta ki kendrum kendram khaput ki don ru ki mat ki bakham khrau ki bayadei bat kayo kakot kumjo. Ula benrap u Dr. J. Shankar ula ong balada pihap banpin ibor bat ke China pidon kam bandon ya kayo kakot kabakani kari kalakiu hakajing don jongka. Menteri ula ong ru bakadei tang hakani ke post nam baladep baka India kelas dang ban pai khamat sheki kamshnatiar. Bantam ya ke China. Ulah kedo bakat ba ke jingye dei bat ke China kala thut hadin ke jingye kaja haus nam arhajar arpho hagalwan ke jingye pin ibor kelas dang nangjur kat banang ya kipor. Kagaro community kebayeng hakalama jongka All Khasi Hills Achik Federation AKHAF kalapin pau ya kajing persha kabajur hakasngi satjan halor karai jongka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC banom kentup ya kapat garo hakababat ya kamrang ba shnong hakathan rilong Khasi. Hakajing lang kabalapin long hanong spung a kabahap hapo kajing pet jongka Pilang kata Police Outpost layoi ya kajingwan ya shimbenta palat lais pa ngot kinong shong shnong garo. Kibayeng hakalama jongka AKHAF. Hakajingkren shikinong thok kubor hadin kajingelang ka serimina di marak but Umanuel CH marak kilakin thok persha eka KHADC halor kajingwan ra eka motion lani ka bill hakadorbar jongka council ka batmu ban omsha ekinong shong shnong garo ban bat ya ka kamrang ba shnong hakishnong ki bahapo karilom Khasi. Kinongelam jongka AKHAF ki bu por tanghapo ar tayo ya ka KHADC banweng no ekani ka bill. So they had removed the headmanship of the Garo people who are residing over here in the Khasi Hills region. So from our organizations, AKHAP, so we had seen and we had verified the ongoing situation, how this issue had come up. So we had found many things here, but then so it's not about like this issue should remove the headmanship from the Garo community. Hakalumpung Women's Premier League Cricket ka Royal Challengers Bangalore kanyakun persha eka Delhi Capitals haka jingele kai final ka banlong ha Arjun Jaitley Stadium ha New Delhi mentakasngi. Kasimriti Mandhana kabayalam yaka RCB kalapinrem yaka Mumbai Indians kawabat yaka nam laadu haka ayom baladep haka eliminator round haka ski thoding. Kamek Lanning kabayalam yaka Delhi Capitals kala job Henry Tali ki jingele kai nakipra Tali ki jingele kai haka ni ka tournament. Katba ka Royal Challengers kalala ban job tang Sautali ki jingele kai. Ka final jong ka Women's Premier League arhajar arpusaw kan sedang haka por news teng janmit. Mintangin yapet ya kajing long jingman ka sunbeneng hanong ba shilong. Kajing shit kalong arhuway point kendai degree Celsius but kajing kriat kalong kat point sun degree Celsius. Kajing siyam kahaw-haw kalong Henry Pusan na kashispa min step but san huway na kashispa jan mid. Kala bandon kajing hap slap kaba malumala hakikat tu kat ni kijaka. Shuaban poish kabukut jong katup kubor nginipit biang sa shisini kimat kibukongsan. Sam Menteri Rang Bakdu Kari Narendra Modi Shi Hajar Tali ki drone shi ki self-help group jong ki long kmi haki shnong ban yok bentalang hake imlang saalang. Kajilla ka adap penkreat na kabenta ka jing tap vote ka banlong haka wat ka baningkong jong ka election haka khat kandai terik uyayong ong Chief Electoral Officer ka Meghalaya ubidi Artiwari. Kintu Deputy Commissioner ke West Khasi Hills District iki sengsan hima ban bot rinti ya ka Model Code of Conduct na kabenta ka jingyat bet ya rinti jong ka jing tap vote. Ka Model Code of Conduct kelas dang terekam ha West Jantia Hills District na duk ka khat ndil terik uleber arhajar arpusaw. Bat Hakalumpung Women's Premier League ka RCB kanyakun persha eka Delhi Capitals sa ka final ha Arjun Jaitley Stadium ha New Delhi mentaka janmit.
Tiparlok katungi lapoi syakapukut jong katup kubor jengi mentaka janmit. Hadup ingin deyshim biang lasai keski kublay pibarok.